Etia special guest ahise de. Mister Isa, President, Changlang Student Union. Tai special guest ase de. Konyak Aoleang Festival de. Angphang Student Union pra organize kuri kena ahise. Tai etia punchise.